kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan, no naladawak iti oras na nagtulagan ta. At dapay nga minti nara... Anay ko. Apay ako mabil ka ngay pila. Makapaawan ganas kan tumat ngamin? Sorry nga minan Saan ka kung mga agungot kanyak? Please. Agawid kakit din. Ay no, apay nga agawid akit nagtulagan ta agdate ta ita. Isungarot nga imayak to may kasukunan. Saan na matuloy ti date ta? Ay no, apay ngay. Naa, agsaludsud ka pay laang no apay? Naladawak lang ngay may kastamot tinti bagam. Sa nga pulo a minuto lang matiladaw ko Uray pa'y may sa minuto dayta, awan bibiyang ko. Amumot ajak kaya ti maladladaw. Sorry, siyak manan tinagbid to. Kastoy laangan, tapno saan ka amaladaw akanayon, agnaad kalaangan dito'y balay. Anya? Agden na talaangan, tapno sa anak mat amabannog nga mangururay kan ka, tunggal adat papananta. No talaga nga'y ayatan nak, aramidem ti kayat ko. Sikat ti agad jas, ta sikat ti lalaki. Day, agim impake ka mo't kardeng, anak ka. Una, tag naida kong itaenda pilar tatang. Anya, uli ito man timbagam. Agdin na kaming kin pilar tatang. Ay dawaw, apay agdin na kayo. Katsan kayo pa'y mo't nagkasar. Tapno maliklikan mo't laang tisaan mi apagkin naawatan tatang. Panagkunam ka di kat day ti solusyon ti parikot yo. Ti ugali ni Pilar ti parikot. Kumabil mga minday di anobiam, karding. Anyat amo tayo ngay manang. Ang mga no agbalbaliw no kanayon agkadwa kami. Awan lat amok iti babae akas na. No siyak ti sika, di mo panggapan ti mapan ijay. Adda punto ni manang mo anak ko. Siyak mo't ti makiden na. San mo't ada kayo? Ipilit na pa'y laang ti kayat na. Ti pagsaya atam laang ti pampanunutan mikin ni tatang. Ngam no kayat mo ti kasjay nga asawa. Ay katadakan ka Daytoy, ti agbalin asilid jo kun Pilar. Agyaman aklaunay, tayo manugot kayo nga agnaadak ditoy, nana. Saanak pa'y kumanga umanugot nga agdan na kayo. Nga mipilit mo't ni Pilar ti kayat na. Awanan na aramida. Ay, kuha nana. Ano samla ang ti simple abalay mi Ay nawaw, nairuamak mo't lang iti simple apa nagbiag nana. Takas ken Pilar. Sa anak mo't iyanak abak nang. Nasaya at mat nga rod no kasta. Agkikin na awatan tayo, nana. Agrubata kon Pilar. Agtrabaho akmanan ita. Mabiit laang kardeng. Ada ka di ipagatang mo kanya? Ayan ti ATM mo. Apay ti ATM ko. An-anwom ko ma. Naa, saludsudong pay laang no pangusarak. Siyempre, siyak ti babae kadataadwa. Kat, Nagrigat kamutin ang makaawat. Siyak ti babae iti relasyon ta. Iso arumbang laang asyak ti mangidulin iti ATM mo. ay kuha jay. Itad mo ti ATM mo kanyak winaw. Saan kami pa'y mo't nagsweldo? Nagswildo kay man wenno saan, itad mo ti ATM mo kanyak. Agraman ti password, takas na ko nakitayan, siyak ti babae iti daytoy a relasyon. Saan amay parbeng ti kasta nga aramid mo, anak ko? Ay nawaw, agtugtugawak laang dito'y nanang. Awan mo't dakas nga aramid kada kayo kat. No apay akas taman ng ti panagsasauyo kanyak. Ay nawaw, di ka man agin didi ammo dita. Amok nga ammom no anya ti kayat ko asawan. Apay ngamin adiyo ibaga no anya day tatap no maawatak mo't. Nangeg ko ti panagsarita yu ken karding itay. Kat, Apay mo't ngayon nalam ti ATM na. ninanang mo't. Siyak ti babae, iso asyak nga ro ti mangidulin iti ATM na. Wen angam saan kayo pay mo't anag kalaysa. Ken awan pay mo't anak yo.
Agpudno ka man kanya. Pinagnaid mo ka din ni Karding ditoy, tapno maaramid mo ti kay kayat mo kan kuana. Saan na? Inuray mo kumamat nga iso amis mo tinangipadulin iti ATM na ah. Nakababain man ti kasta, anak ko. Hello, Manang Maylin. Nasaya at mata sinong batang matlaangan ti awag kong ading ko. Anya ti baga maya, Manang? At daoting tayo ita. Nag-text akmat kan kay di Sabado. Ay, una niya. Agsagana kayo kan Pilar, tadagasan kayo dita. Saanan, Manang? Ay nawaw, apay kumasaan. Nabambanlugak, Manang. Aginanaak pa'y. Tapno adda ti ipigsak agtrabaho manan. Madimat lang no trabaho akanayon ti adda iti utak mo. Masapul nga agtrabaho ak. Ngamin, nagado ti kayat ni... ti kayat ko asawan. Agur urnong kami, Manang. Apay, gastador day ta Pilar, iso amasapol nga inaldaw nga agtrabaho ka. Saan, Manang? Kamalila ang ti panangawat mo itimbagak. Sige, Manang, agpakada akon. Tamaturog ak pa'y. Agsagana kayo matan, no adda ti outing yo ita. Karding! Karding! Ay nawaw, bigbigatan anapudot ti ulo manak ka. Apay ka di aya. Sa dino ti ayan day ta Karding nanang. Itay pa'y asuman na uak ditoy, ngam kaslawan mang mangagda. Kat no naimas ti turog na iti sirok ti kayo di tarwar. Ay nawaw, nakaturog ti loko. Wan anak ko, di mon disturbuan tapno makainanamot. Ammom ama minsan laeng iti makalawas ti day off na. Ay saan ama balinti ka sa kanyak nanang? Pangaasim ta di ka aglablabas anak ko. Asino ti saan ama kaungot no kastoy laang nanang? Naurnungan ti murang na, ngam di na mat ilaba. Ay kat pakigalgal mo pa ilaeng ah. Awan mo trabaho. Ay, saan ko pinagnaad day ta Karding dito'y balay tapno pagbalinan nak ababaunan na nanang. Naimas nga agpayso ti turog na. Kita akman no anya ti aramiden na no buyatak iti danom. Maysa, dua, talo. Ay, no. Anya da dyan? Pilar? Asino tinangibaga kang kaamabalin mo ti maturog, ah? Ay, no. Aginanaak mo't ah. Italaang manan anak di ufak. Apay mo't abuyatan nakpay lang iti danom. Agyaman kalata, ah, tasaan anapudot ti danom. Apay ka di aya. Imbis amat maturog ka dita, mapan mo kit di igalgal dagiti murang mo. Mabalin ka Ay di nga. nakardeng, agbain ka kumamat ah. Saan asyak ti ibabaon mo? Siyak mo't agtrab-trabaho para katatayo. Wen ata si kangarod ti lalaki. Kitsi ka ngay. Anya mo't ti maitulong mo kanyak. No ultimo manggalgal iti murang kokit kasadot mo. Saan asyak ti pagpungpung tutom dita? No syak ti makaungot. Talaga di mo magustuhan ti aramidak kang ka. Unay lakit di mo ti kasta anak ko. Apay nanang, kanunungan nyo ti kinasadot day di akardeng? Kaasimot jay tao iti kastangar aramidem. Ay nawaw, apay akaasya nyo ti sadot? Saan mo't asadot ni Karding kat? Ala ah, kanunungan nyo pa'y nanang. Kasanulaangan numaamuan ti pamilya na ti kastangar aramidem kan kuana. Anya ko maita kanyak. Amangan nuguraan na ka ti pamilya na. Aglablabos ka mo ngamin anak ko. Amangan kunak no inton madamdama kat oray ni Karding. Agbabawi moten anak iden aken ka. Naan ano man ang tibibig ni Karding? Dinanog ko nanang. Ay nawao, apay adinanog mo. Kasano, kat naturod matan asumungsungbat kanyak. No adda ibagbagak, maditi pa nagsasauna. Ay naumalakit din ni Karding kan ka. Nasurok ang makatawon moten anagan anos iti danam. No nauma, di bumanaw. Anya, Mapanak iti ayan tigayim ko ita. anya man ang ti aramidam ijay. Anya kumapay ngay, agpaanginak ijay ah. Makapaasar day ta Karding. Kanayon laangan apapudutan na ti ulok. Naa, ni Karding pay laeng met ti pabasulam. Naglawag asika ti ayan ti parikot. Sa dino ti papanam, murang munsa mo dagita. Wala na. Pumanaw akon. Anya,
Saan ko na maanusan ti ugali ta anak yo? Pasensya kayo, nana. Inaramid ko mo't ti kabalak. Ngam talaga siguro asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan ka mababalaw? Tapod numit ang naglablabas ni Pilar, baro. Isong agawid aklangan ni Jebalay, nana. No ituloy mi pa iti kasto a relasyon mi. Ang mga numakabil ko ti anak yo. Wano saan? Ang mga nusyak ti mabagtit. May mayatin ti lumiklik, nana. Ti ATM mo nga'y. At dito'y nana. Naimbag tasan ngayon tugot ni Pilar itinapanan na. O sige, agrobata kong sakbay nga agawid anak yo. Ibagayon to nga agwinnaswas kamilatan, nana. Kunaklakit din no adda bisita ni tatang. Si kamot gayam day takarding ading ko. Siya nga rod manang. Dituya kong ngagnaid. Ni Pilar nga'y. Awan kaming kin Pilar. Ay nawaw, iti anya aga po. Ano ta bibig mo? Awan da ito manang. Agpudno ka man kanyak karding. Aging ga kadi itakat kabkabilan na kaday jay a babae. Tinapatag, kat nakiwin na swasa kong kinkwana, manang. Dayta ti ugali ni Pilar adimi kayat. Bayulente a babae. Naimbaglaangan ta saan kamot akas jay? Saan ko maaramid ti mangkabil iti babae, manang? Iso apilyem kumamot ti babae asaan ako mabelading ko. Apikit din nga ibantay mo ti bagim iti babae akas kin ni Pilar. Ayan ni Karding, nanang. Awanan ni Kardeng. Ay nawaw, kasano nga awanan, nanang? Awanan, pinanawan na kan. Anya? Agwin naswas kayo kanaon. Nauman iti aramid mo. Iso aday jay. Pimanawan. Saan man asyak ti ang angawan nyo, nanang? Saan ka ngang angawan? Ibagbagak laang tipod no. No saan ka amamate? Mapan ka iti silidyaw. Tapno makitam amis mo. Anya? Oh, italaang ba rin ang nakitak ti kasta pa nag-iisam mo, Kardeng anak ko? Una, tawanan ti parikot ko, tatang. Awanan ni Pilar, aka na yun amang paspasakit keng ka. Putnulaw na tatang. Naimbag man, tanasyan kamutlaang itibagay. Di mo inuray ang mabaldado ka. No kat nagbalinak abulsag, saanan itatatang? Saan ko nga urayan ang mabaldado Kastaa, nagado a babae dita. Day kumama na sing pa, tipilyam anak ko. Di mo ibantay ti bagay iti babae, akaskin ni Pilar taawan si kantum laang tinakakaasay. Di ka matagtagare, anak ko. Maikawak nga rod, nanang. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Saan ka nairwam nga awan ni Karding dito'y, nanang? Ay nawaw, no kaano met anauma jay tao kun ka. Saan ko pa yan amakontak? Awanan maaramidam no nakadesisyonan jay tao. Ang mga nuadapay namnama, nanang. Anyat kayat mo asawan. Mapan kayo iti ayanda, nanang. Ibagayo nga agsubli dito'y balay, taagbalbaliw akon. Na, apay asyak ti ibaon mo nga'y. Alamot tan ananang, tulungan na kuma. Ay, nakababain ti mapan ijay. No naturod ka, sikat ti sumango iti pamilya na. Saan asyak ti ibaon mo? Sino day? Ni Pilar, tatang. Ay nawaw, anya pa'y laang tar aramidin dito a babae dito'y balat. Kaya't na kano ang makasarita ti kabsat ko, tatang. Awanag, tirumbang nga pagsaritaan da. Isumat lang ang timbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Kardeng! Kardeng! Rumwar ka di tagsarita ta! Kardeng! Nakalala aw pay mat. Isong araw. Ay, nakababain ka dagiti kaaruba tayo. Tinasayat, ringom ni Kardeng. Ibaga masangwan na dito a babae tapno agsardungan. Ang mga nuan niya pa ti panunutan dagiti kaaruba tayo. Pangaasim Kardeng. Anya pa lang tar aramidom dito'y Pilar. Agawid ka kuman ije balay. Awan tamot na. Itaan niya aga po nga agsubli akpay lang ijay. Urnusan ta kumati parikot iti nagbaetan ta. Lading itak, ngam santo ang mapasamak da ita. Uray agbalbaliw akon. Oho, inuolbod man na ita pa nagbalbaliw. Uray agparinto mga iti sangwanam. Orag sangit ka pa iti dara, saan ang agbalo iti kapanunuta.
Please, kaasyan na kumamot Di nak manarakoban. Nakababain pila. Alamot tan akarding. Pakawanan na kuma. Noon niya ti imbagak. Isuday jayan. Kat no awanan ti ibagam. Pumano kan. Di mo disturbon ti panaginanak. Tadaman ng trabaho na malam. Ay, awanan nanang. Talaga asaanan akayat ni Karding agsinublyan kami. Anya nga ron ti maaramidan tayo no kasta ti desisyon na. Anya nga tanuda kayo lang ti makisarita kadakwada nanang. No anya ti desisyon na, iso ti respeto tayo. Jak lakit di kabailan no ni Karding ti mapukaw ko nanang. Ay, day ti ganabam. Awan tumo ngamin ipangag mo asao. Ni nanang mo't. Kanayon mo ngamin akabilan jay tao. Naglablabos ka iso akasta. Pinanawan na kalaki nga road. Kasanuak pa yan itananang. No saan mo pa'y laabaliwan ti ugali makasta. Ken no awan ti lalaki ang makaanos ken ka. May salaeng ti maibagak pilar. Agbaak kalatan. Kaasila ang ti agbalin nga asawam no kasta ti ugalim anak ko. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaan na saya at kan managayat iti karelasyon tayo. Tauray kasanupay ti kinasingpat kan kinaanos ti may sa atao, no aglablabas tayo, dumtang tulad ta ti aldaw ang maumada. Kat amang ano isupay ti panggapwanda amang panaw kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.